Республикаса олысьяс уджйӧзалісны коммунальнӧй могмӧдӧмысь 7 миллиард шайтысь унджык нин. Медъёна оз вештысьны Воркута, Ухта, Инта да Усинскын. Та йылысь сёрнитісны правительстволӧн чукӧртчылӧм дырйи. Кыпӧдлісны юалӧм и тӧв кежлӧ дасьтысьӧм йылысь. Наталья Муравьёва стӧчмӧдас. Дасьтысьны тӧв кежлӧ колӧ тулысын нин. Тадзи уджалӧны миян коммунальщикъяс. Став ва да шоныд нуӧдан везъяс видлалӧны тулыссянь нин. А та кадӧ олысьяс оз тэрмасьны вештысьны коммунальнӧй могмӧдӧмысь. Уджйӧзыс 7 миллиардысь унджык чукӧрмӧма нин. Если рассматривать аварии и инциденты в разрезе сфер теплоснабжения, электроснабжения, газоснабжения и водоснабжения, то по сравнению с отопительными периодами прошлых лет у нас фиксируется значительное снижение во всех сферах, кроме электроснабжения. Основная причина — это погодные условия, гололёдно-изморозевое образование. Надо отметить, что республика впервые за последние 10 лет столкнулась с этой проблемой. Если провести аналитику с прошлыми отопительными сезонами, то магистральные электрические сети 220 киловольт у нас либо не отключались, либо были единичные случаи. Талун медшӧр мог — могмӧдны став котельнӧй ломтасӧн, мед шонтан сезон заводитчы кежлӧ вӧлі бур запас. Вместе с тем, уважаемые коллеги, хочу обратить внимание, на что именно жалуются наши граждане. Это ненадлежащее качество или отсутствие отопления, что категорически недопустимо в нашем северном регионе. Плохое качество воды, жалобы на управляющую компанию, ненадлежащее содержание и эксплуатация многоквартирного дома, отсутствие холодной воды, плата за жилищно-коммунальные услуги и работа единого информационного центра при ненадлежащей подаче соответствующих услуг, повышение платы за коммунальные услуги, отсутствие горячей воды, отсутствие электричества. Отмечу, что немаловажную роль при подготовке к предстоящему отопительному сезону играет исполнение инвестиционных программ ресурсоснабжающих организаций. Кыпӧдлісны юалӧм и социальнӧй ёртасьӧм йылысь. Та подулын Комиын стрӧитӧны Сыктывкар — Ухта — Печора — Усинск — Нарьян-Мар туй. Выльмӧдӧны, сӧстӧммӧдӧны система Сыктывса Кунибын. А Выльгортын кыпӧдӧны велӧдан комплекс 750 места вылӧ. Срок ввода объекта в эксплуатацию в соответствии с условиями соглашения до 10 июня 2024 года. В рамках данного концессионного соглашения республика обязуется в срок до 31 декабря текущего года обеспечить ввод в эксплуатацию подъездной автомобильной дороги к образовательному комплексу. По информации концессионера, без ввода в эксплуатацию указанной дороги получить разрешение на ввод объекта в эксплуатацию будет невозможно. По информации администрации муниципального района Сыктывдинский, имеются риски незавершения строительства и ввода в эксплуатацию автомобильной дороги до 31 декабря 2023 года. Юнь помӧдз Минстрой да Сыктывдінса администрациялы колӧ дасьтыны вӧзйӧм, кыдзи тайӧ мытшӧдсӧ позьӧ кытшовтны. А мукӧд проектъяс серти уджыс мунӧ бура. Некутшӧм полӧмъяс аскадӧ объектъяс сдайтӧм серти абуӧсь. К настоящему времени по проекту согласована схема прохождения автомобильной дороги, согласованы технико-экономические показатели проекта и прогнозный расчет стоимости, сметной стоимости объекта. Стоимость капитальных затрат по проекту в ценах второго квартала 2022 года оценивается порядка 6 миллиардов рублей. В настоящее время проводятся мероприятия по формированию земельного участка и осуществляется проработка вопроса привлечения федерального финансирования в целях реализации проекта. Канму асшӧр ёртасьӧм подулын сёрнитчӧм кырымалӧм бӧрын бизнеслы вӧзйӧны некымын личӧд. Вот мынтӧм му кӧртымалӧм вылӧ, но унаӧн мыйлакӧ оз вӧдитчыны татшӧм вӧзйӧмъясӧн. А ӧд тайӧ вермас лоны бур отсӧгӧн бизнеслы, бур сьӧм Москва дась юкны. Нам одобрили заявку. В июне мы планируем заключить соглашение с Министерством экономического развития Российской Федерации о получении субсидии в размере, безвозмездной субсидии в размере 500 миллионов рублей и приступим уже буквально в конце июня, в начале июля к строительству индустриального парка. Это еще один такой результат слаженной работы команды правительства, на мой взгляд. Подходили тоже долго, но тем не менее вот удалось. Талун Комиын видлавсьӧ сизим проект асшӧр ёртасьӧм подулын. Доныс артавсьӧ матӧ 10 миллиард шайт. Наталья Муравьёва, Алексей Корчма, Дмитрий Булаев, «Юрган» телеканал.